two, three, four, pak! Oh, one, two, three, four, five. Oh, sige. Sige. Mana? Sige. Nhau. Detan. Baka kasi straight. Nakasi straight. Ay, padakan mo na, ma'am. Sukatin na. Stop yung ano natin. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay na. Okay. Sige, takan. 1, 2, 3, 4. Okay. Nakaching. Awan tiyak yung pagbaga. Lagi pagbaya. Sige, paikot. 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Anak. Taitan. Apo. Taitan mo. Kasok, Taitan. Nabanan. Apo. Taitan mo. Karusan. Pinakulanan. Nabanan. Taitan. Asos. Nabanan. Kamay ka ba na? Po. Taitan. Isuna Taitan. Dadan. Hindi sa Taitan. Sige pa. Diretso. Taitan. Isuna mo Taitan. Diretso. Up, diretso. Malayo ka. Nangalan ka, Blaze. Ready, paikot. 1, 2, 3, 4, 5. Saan. Jalan. Sige, dito. Sige, dito. Dito. Apo, Taitan. Napanay. Diretso. Sige. Panatan lang. Ready? 1, 2, Bigay ka kaya, sir. 3, 4, 5. Sige. Takuban nyo. Ready? Sige. Aksaw. 1. Apo, diretso. Sige. Napuruno. Sayang. Toro. 5. Yan. Diretso. Dito. Sabalik pa itong turuan na yun. Sabalik pa itong turuan na. Yan. Kinapat. Nakasi straight. Daita mo ka na doon. Aitan. Babae! One, two, three, four, five. May saban. Sakto. Ay, tahimik. Ayan, strike. Tahimik lang. Ay, tahimik lang. Sobrang sabay. Sobra. District na lang ano. Tahimik. Tahimik lang. District ka talaga. Ay, tama ka rin. Sigurado. Sigurado ata may
Taklo ka lang. Oh, Daytan. Oh, Ayan, oh. ayan, ayan, ayan. Tahimik, tahimik. Tahimik. Oh, oh. One. Sigurado ka. Palakpakan mo sa yun. Palakpakan mo. Palakpakan mo sa yun. Palakpakan mo sa yun. Oh, tahimik. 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 Oh, oh. Oh, tahimik lang. Tahimik. Oh, nag-straight ka talaga na. Daytan, ano rin. Tama mo. Pulo ka tayo. Sa kabila, sa kabila. Nag-straight. Anya ko sila. Up. Oh, tahimik. Tahimik. Tahimik lang. Tahimik. Oh. Agad niya. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. Sa kabila. Ah, naging yung babae. Ako, ikaw. Tingnan mo. Tatlo. Tatlo. Sa may ilong, sa may ilong. Yan, Oo. sa ilong. Oh, ready na, ready na. Oh, ikot. Oh, walang daya, walang daya. Daya. Oh, ready. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, yan. Oh, sige na, diretso, diretso. Ayan, yan. Ayan, yan, Oh, yan. sige. Oh, yan. Okay na. Oh, ready. Oh, step. Oh, yeah, 1. Oh, 1. Up, up, up. Oh, yan, yan. Oh, 3, oh, 4, 5. Up, up, 6. Sumubra sa matay. 7, hey, katututan. 8, hey, katututan. 9, hey, paano ka ito? 9, hey, mapamulis ka na rin. Ulong sa luto, bigla na. Ay, nakatara. Tapakasa na. Oh, pakasa. Pakasa mo, tikusinan. Sige. Opo. Oh. Diretso, diretso. Diretso, diretso. Aba, di bigla uso. Sige, dyan. Yan, diretso, diretso. Takto babon. Takto babon. Palitan. Palo. Di, bigyan mo tagdanan. Nakatanan mo di tagdanan. Palo. Di, di. Ulo mo tubigatan. Ulo tubigan. Oh. Oh, ikot, ikot na, ikot na. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige na, sige na. Oh, pagtakob. Pagtakob. Yan, yan, yan. Yan. Oh, oh. Yan. 1, 2, 3, Kusina mo, di ba? 4, 5. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. 7, sumubra. 8, 9. Eh, ayan, ayan, ayan. Sige, sige, sige. Sige pa, sige, sige. Oh, sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Puro uno. Ay, isa, dua, dalawa, empat, lima, enam. Oh, naka-basic. Basic. Oh, paikot. 1, 2, 3, 4. Okay na, tingnan. Madali. Oh, okay. Yan. Oh, 1. Oh, 1. To, abi ko sino mo tinupak na lang. To, 3. Oh. Yan. Oh, tumura. Ulang. Oh, straight. Asas. Ayun. Ay, yan. Oh, yan. Ah, Daytan. Yan. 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 Dali. Ay, takap na. Ayun na. Ah, sige. Di, muna pa naman. Ay. Hindi na daw, diretso na daw. Huwag na ikot, diretso na, diretso. Oh. Ay, isang ikot lang na, isang ikot. Oh, isang ikot. Ayan, oh, may isang ikot. Oh, 1. Yan. Oh, sige. Okay, Oh, bravo. yan. Oh. Kaya nila. 1, 2, 3. Oh, isusunod na ito. Talaga naman. Oh. Sige pa, sige pa na. Sus, tinupakan nan. Sige na, sige na, sige na, sige na. Tinupakan nan. Tinupakan nan. Ay. Kandigin. Iso daitan. Oh, 3, 4.
Okay, tatlong ikot. Oh. Ha? Tatlong ikot. Ready? 1, 2, 3. Two. Three. Okay. O, sige na. Mana? Hop. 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 Ready? Okay. 1, 2. Yan. 3. Hop. Hindi ko naman tinulungan to eh. 4, 5. Hop. Hop. Galing ka. Hop. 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 Dapat tahimik lang. Tahimik lang. Hop.